Ua li, kuv tab tom txhov tus no. Ua li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau pom thiab tau saib, ntawm no yog tus txiv ntxawm ua nkaj zeb, no yog tus niam tais. Lawv nkaum hab tau tas, lawv nkaum hab tau tas. Nej cov niam ntxawm cov nyab thiab cov muam, ib tsam lawv tshaib plab los lawv kom nej tuaj. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lwm ntawd tus kwv yog tus txiv ua ib txhis hau nkaj zeb. Hnub no tab sis zoo siab es kuv tau rau kuv tus khub nyab Nyiaj thiab nyab Nyiaj nkawd. Es zoo siab cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws, sawv daws kuv los pom Nyiaj nkawd lub rooj tshoob ib yam li lub rooj tshoob. Sawv daws tuaj no ces sawv daws cov tuaj lawm mas nrhiav chaw zaum, cov tsis tau tuaj no ces sawv daws kuj tuaj, tuaj zaum ib los thiab mas sawv daws ho tuaj cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj, sawv daws kuj muaj txiaj ntsig, muaj nyiaj txiag, muaj tej chaw tuaj pab kuv thiab. Uas kuv nyob hauv hauv ntiaj teb mus vaj tse ces kuv ua sawv daws tsaug. Zoo siab hais tias sawv daws kuj tau pom lub rooj tshoob thiab ho pab dej cawv nyiaj txiag tuaj rau kuv. Ua li hais txawj ua neej ces nco txog tsav ntuj, tsis txawj ua neej ces nyiaj txiag puav leej txheeb li hais. Cov niam cov txiv sawv daws kuj sib ntsib sawv daws tuaj tau cawv los haus na, kuv muaj lus hais tias peb sawv daws.